pherangke kedo-an bitung atum aphan nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum pini bangso kapachetak alamthe kapachini-ikji lahelo. Nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim Chingrum Amei non kevangji tarik 7 pusi fix detlo, mate arni hor hok pon-ikdetlo. Tebon sitame non arni tarik 7 adim tarik 8 ponthudet, lasi kadokave la Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum aphan, Karbi kurpho atum aphan, lapen ke Karbi pen angtan ke, Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi, Aron Barim a-Karbi atum aphan an sitame nelitum isi lamthe kapachini lahelo, je ilitum armung chingrum tarik 7 adim abangke tarik 8 si panthudetlo. Lasi nanglitum kadokave sitame nelitum Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim Chingrum Amei pen kapachetak pon mate kithik pontang aron ajutang nanglitum aphan pachini lapu helo, je ilitum tarik 7 abangke Diphu pathu along klam along ilitum tarik, apor baji 10 apor aphrang ilitum ledam-et nangji. Lasi ilitum so-arlo atum abang, sarpimar atum abangke pe sarpi lapen choi ake-er lapen, choi akelok, blouse choi akelok lapen abangke pini ake-ik lapen nimsopimar atum abang seleng ape arjon tame ba abeng sitame lapen ke choi abangke ake-er. Lalo lapen ke ilitum sopinso atum abang, sarmar atum abangke choi-ik, choi-ang, choi-ik tame, choi-ang tame, lapen ke seleng, kalite dhuti, lapusonsi ilitum chipon nangpo, lapen ke riso ejang atum abangke choi-ik, choi-ang, lapen ke kachi-ipon nangji abangke seleng, kali tangte sador chi-ipon nangpo, lapen abangphutin sarmar sitame, risomar atum sitame, jamborong epak chevek ponsi, ladak horbongso, lapen ke hor kangtang asapso, lapen ke tuluhi, lapen ke bongkrok amarthu aphan lolon cheponrep nangji. Lapen anpara ke methang apindeng sumpot kedo-an pini Bapthili sitame chevek ponlok, ba pini Nokanti sitame, mate Chin sitame, mate Nudeng sitame, mate Lekroi sitame chi-ipon me, lapen ke pini Abojaru angni le iphu along chesek ponji pusita chesek pon me. Lalo, lasi nelitum labangso alam nanglitum aphan pachinilo, lasi nanglitum ning chibi ponra, bangso lasonthot le nanglitum chesik ponji chedang ponji aphansi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Lapen anpara ta nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen kamatha pon armung pachetongji aphan kacheseke alamthe ta ithe thini kethanji aphan nanglitum angno parju-ikpo. Lasi nelitum Karbi Honghari mate Aron Barim atum, nelitum pu Karbi Honghari a-committee pen sanchom 12 chithik ponlo, la sanchom 12 along sanchom misi along bangphli do, bangpho do, mate bangthrok ta do. Lasi la sanchom 12 atum abangke arong asar anuttin along damsi kachiningri damji aphan chesiklo, lapen ke Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen sitame alanglitum aphan ta sanchom 10 thiklo, la sanchom 10 along ke sanchom isi along bangpho bangthrok a-group si mate asanchom si bonai ponlo. Alanglitum sitame laso ateng rong asar along dam pen bangso message mate kachiningri damji aphan kedam aphan chesik koilo. Lapen abangke Karbi Honghari Youth pu atum sitame sanchom 10 chebonailo, sonthotsi sanchom isi along bangpho bangthrok bangphli lason chesik si latum ta kedam aphan chesik koilo. Non tarik 2 penap pen ke alanglitum bar-ikpo. Lapen adunthu abangke Karbi Honghari Karbi Honghari Student Union alanglitum ta group kep chethiklo, alanglitum ta lapuson thotsi kebari aphan chesik ponlo. Lasi nelitum kemang pon pu West Karbi Anglong pen, Nijang Karbi Anglong pen nelitum kachethik pon ke lapu helo, minimum sitame nelitum 60,000 ansose, 60,000 pen 65,000 an armung haladak Diphu bangso amei along armung chimrum along keponji aphan nelitum kachesik kepon dutlo. Lasi nelitum kedam kevang avarsai aphan sitame nelitum bus, Ultra, lapen abangke travelers kethik pon dolo. Si Ultra bus abang nelitum pu Nijang Karbi Anglong det aphan hum 850 bak an sik ponlo, lapen abangke travelers abang hum 650 an bak nelitum kebook pon dolo. Lasi ihum Ultra bus along nelitum kalakha pon bang 45 an keponji aphan bor-i ponpo. Lapen abangke Ultra bus along ma nelitum bang 32 ra, bang 32 kalite bang 35 angbong an nelitum keponji aphan chesik ponlo. Lapen ke nelitum la kisuman atum abangke adhok atum abangke methang methang akar dorep alanglitum sitame prai pu Nijang Karbi Anglong pen hum 50 pen hum 60 angbong ke la car sitame keponji aphan kachesik dolo. Lasi nelitum Karbi Anglong kedo Karbi kurpho arat aron barim atum aphan an lapen le angtan kedo Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi aron barim atum aphan an sitame nelitum nanglitum aphan Karbi Honghari mate aron barim ithe alamthe aphuthak ilitum ning kechibi pon nangji lahelo, kadokave Karbi Anglong arlo kedo Karbi kurpho arat lapen ke angtan kedo a-Karbi kurpho atum aphan sitame ining kechibi ponji alam abang neli lasonsi nanglitum aphan pachinipo. Ilitum pirthe along Karbi aron barim atum ta bang lakh isi armung ephoivet horbong arnam kipu labangso kapachethangji aphan ta ilitum aphan ekejapon, ilitum aphan ekepangrum pon akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a-CEM kemang pon do. Lasi alangli ilitum anokbe Karbi aron barim aphan kapangrum, bangso anokbe amang keheman ateng ilitum Karbi Anglong arlo kedo-an a-Karbi atum lapen abangke Karbi Anglong pen angtan kedo aron barim a-Karbi atum an sitame ilitum bangso amang kapaplengji aphan ilitum kadokave sitame ning cherot khut, ning isivet pen iklaivet, ithuivet, irivet ateng ilitum aning pachedondun nangji. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen abhoi abatai batai sitame nanglitum aphan choningri padikrimlo. Lasi ilitum bangso anokbe aphrang ason ke ilitum thong nokbe tangho, vaisong jeksai tangho lason ke vangvelo don atum. Lasi so-arlo atum sitame Rongpharpi Rongbe tangho, Serdihun tangho, lapuson Tahin tangho lason ke vangvelo. Lasi ilitum bangphutin sitame ilitum helo Karbi atum anokbe lo, anokbepi lo. Lasi non ilitum anokbe kethenei, kangtangnei, aning kedingnei, mate Karbi arat aphan kachinghonnei abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong team, Karbi Anglong latum kamatha amang kehang, amang keheman ateng ilitum kadokave sitame kapaplengdunji aphan ilitum ning isi pen ilitum chetongdun nangpo. Lasi ilitum choro re un-e, ilitum anokbe akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan alangli amang keheman ilitum ta plengdunvek nang, lasi ilitum khei isi ning isi, mate khei isi nim isi kedoji aphansi nanglitum kadokave aphan bihek thihek pen chenglok, riso ejang, sarpi sarpo, Karbi kurphok kedo-an aphan ke, pirthe along kedo Karbi an aphan ke nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen suri suri kachoro lapen kachiningri lapen kanghon nangpajirsi nelitum alam ingtan ikoklo, kardom. Kave ilitum Karbi arat, Karbi Honghari kedo-an aphan nelitum la Karbi Honghari Amei ahin pen chiningrilo je, halaso arni tarik nerkep arni kachetongdun-etji aphan chiningri iklo. Lasi so-arlo atum ke pini ajai akelok, ako pe sarpi lapen choi akelok, ako okorjang atum pulote seleng, pare choi abang ake-er, pini ajai ake-er, lasonsi nangchingthang pame pame si nangdunji aphan chiningri iklo. Lapen sopinso atum abang aphan ke seleng, dhuti puta pupo, dhuti, seleng, lapen choi-ik choi-ang, lapen risomar atum ta choi-ik choi-ang le nangchingthang ta chok. Jong ako poho abang ke akelok, ako sopinso atum, sarmar atum abang ke poho abang ke-er, lason le nangchingthang ra abolon ipidunji aphan kadokave Karbi arat do-an aphan chiningri iklo. Pare ako dolang jaborong ta nangchevek asonte aru alon dopo, lasi jaborong ta nangchevek ra alon nangchepiji aphan chiningri iklo. Along kedo a-Karbi akhei aphan det le kachiningri li, Karbi pulote bahera kedo ta do. Ilitum dak Karbi Anglong pen bahera, all Assam angbong, Assam pen bahera ta do, lahui atum a-Karbi atum aphan anta Honghari atum, Karbi atum aphan an chiningri iklo je nangchetongdun-etji aphan. Si seleng, dhuti ave pulote longpen le nangchi ta chok, anta me choi hongthor nangchingthangsi poho nangcharvak nangpo, jaborong ta nangchevek lep nangpo, lason le nangdun ik ta chok. Kadokave seleng do-et-edet tahai, dhuti do-et-edet tahai lasi. Ne kopilo, choi hongthor pen poho, pare jaborong. Ilitum traditional lo apot lason nangchingthang lep. Ante ilitum ansose abolon dopo. Itum Honghari, Honghari ke itum Karbi akhei angthek lo lasi. Halaso arni chepaklangdunji aphan. Anadin ke kachepaklang a-platform avedet ajoine, ba thekthedet ajoine, monit atum kosonsi keklemji ma, kedamji ma, lahui kechepangtang abang kave chejaponpe lasi. Kadokave ta ning hang aling klempro klemdam, lasonsi dobomlo, lasi non abang ke isipet donang Karbi akhei. Ha hako pen kosonsi itum emethang akhei angthek kachepaklang ma, halaso ateng pen non ta lasonsi chepaklang nangpo pu. Lasi kadokave Karbi akhei aphan an chiningri iklo je laso arni nangchetongdun-etji aphan.